Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus, zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua nyob rau ib hnub tshiab yom. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv los qhia rau peb hais tias yus pab yam nyiaj es tsis txhob mus yuav ntaub mog ncauj, rau qhov tias tam sim no ntaub mog ncauj kim dhau lawm. Raws li kuv pom sawv daws muag hauv fev thiab zoo li uas kuv mus nram tab laj na yom, kuv mus nram tab laj los sawv daws muag nram tej kev thiab sawv daws muag hauv hab. Tus muaj muag los tej zaum kuj tseem muaj muag na, ho tus uas tsis muaj los tej zaum tseem nrhiav yuav tas zog tas zog yom. Ib kav ib xees tawm yog tias koj muab cia coj los yuav zaub noj, koj twb yuav tau ob lus nqaij los cia tau noj lawm na yom. Ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias tsis txhob mus yuav, es txawm yus tsis xaws muag los yus xaws los rau yus tsev neeg tau siv yom. Ces daim ntaub no yog daim uas kuv saib daim no xaws na yom, tsis muaj leej twg yuav qhia yus, yus rov qab saib yus, yus yuav yus cov yus siv siv ntawd na yom, yus cov yus siv ntawd ces yus coj los saib ces yus coj los xaws xwb yom. Daim no yog daim kuv yuav tab laj los, daim no yog daim uas kuv saib xaws yom, daim no yog daim kuv saib daim no xaws. Ces daim ntaub no yog kuv nqa hauv hoo maum los na, lawv yeej ua tau tib si zoo zoo lawm yom. Nag hmo kuv laj laj nyob na, nag hmo kuv laj laj nyob ces kuv thiaj los xaws ib co yom. Kuv los xaws ib co ces kuv xyaum xwb. Kuv los saib tus qauv no na, kuv los saib tus qauv no xaws yom. Ces kuv thiaj los xyaum xaws cov no. Cov no kuj npog tau zoo kawg thiab. Vim hais tias lawv muaj tus hlau no yom, lawv muaj qhov me nyuam yav no txhav txhav no, kuv tsis muaj ces kuv thiaj los muab kuv qhov no caws na. Kuv thiaj los muab qhov no caws. Tias yus txawj xaws kawg thiab tab sis mas thwb no kuv xaws tias tej zaum nws tsis tshua zoo nkauj yom, thwb no tsis tshua zoo nkauj. Thiab tus ntaub no kuv cia muab cov ntaub mais los yog ntaub uas kuv xaws khaub ncaws ntawd es seem ntawd los xaws xwb yom. Ces nws kuj tuab kawg thiab na, daim no nws kuj tuab kawg thiab. Tab sis no yog ob daim xwb no, ib daim yog daim ntaub mais ho ib daim yog daim phe kaus xwb. Ces kuv xaws tau ob peb daim na thwb no na, tab sis kuv tseem xyaum xwb nws tseem tsis tau zoo nkauj yom. Thwb no kuv xaws tau peb daim li no na. Ces thwb no kuv xaws los ib daim xwb na. Xaws tau khov khov kawg na, daim no kuv xaws twb tuab daim no na yom. Daim no yog daim nyob hauv qab na, daim no ces npas tau cua ub no yus nqus tsis tau cua yom. Txawm muab phab nyaj tsi los yus nqus tsis tau na daim no na. Ces daim ntaub xiav xiav no ces ob npoos na, ib npoos sab nraum no ces ib npoos sab hauv no na yom. Ces daim xiav xiav no nyob hauv plawv na yom. Ces daim no tuab tshaj plaws na daim no na. Ntaub npog qhov ncauj no raws li kuv pom lawv xaus xaus hauv xov tooj los yog raws li kuv pom sawv daws siv siv sawv daws muag muag los nws muaj plaub hom nkaus na yom. Plaub hom, plaub thwb na yom, plaub thwb ntaub npog qhov ncauj. Tab sis no yog kuv tseem xaws ob thwb xwb yom. Ces kuv xav hais tias ntaub npog qhov ncauj no nws twb tsis nyuaj thiab ces peb sib cog los xaws yom. Peb sib cog los xaws es peb tawm rooj los yog peb tham pem nroog twg los yog thaum twg yus tsev neeg leej twg yuav siv thiaj tau siv yom. Ces puas tas thaum kuv txiav no yom, kuv txiav no kuv tsis nco qab muab los thaij peb saib na. Ces ib ntsis kuv txiav rov qab mus txiav cov no kuv mam muab thaij rau peb saib hais tias thaum yus txiav yus txiav cas yom. Yus tsis txawj yus rov qab muab daim no los thej xwb na. Thaum kuv ho pib kuv muab daim no thej os, kuv muab daim no thej rau daim ntawv txhav txhav no. Daim ntawv txhav txhav no ces kuv mam coj mus lo rau cov ntaub no, ces mam coj mus teb yom. Thaum teb tau lawm ces mam coj los xaws. Ces yuav ua cas thiaj xaws tau zoo li no yom? Muab cov no quav zoo los ua kiag ib daim tom no xwb yom. Ces koj muab xaws kiag tag nrho no ces koj mam li muab ob daim tom no yom, peb daim tom no thuav kiag li no los ces nws plam plaws ces nws ua laib zoo no na. Ces tsis pom yus cov qhov koob na, yus cov qhov koob nyob rau sab hauv na yom. Yooj yim xwb, yog tias nej ho tsis txawj los nej muab cov uas nej yuav tom tab laj los nej muab npog ntawd coj los saib yom. Txawm tias nej yuav tau thwb no xwb los thwb no nej saib tau, thwb no yeej yooj yim thiab na yom. Thwb no yeej yooj yim xwb os yom. Koj muab quav tsuag tsuag tag nrho koj muab tau lij lij kiag ces koj xaws ob tog xwb, nws yeej yooj yim xwb yom. Ib ntsis yog kuv mus txiav tau cov no li cas ne ces kuv mam muab peb saib na. Kuv txiav tau ces kuv coj los sib dhos li no yom. Coj los sib dhos tau, coj los sib dhos tau tus laj leeg no, ces mam txiav ib qho ntaub tas nag yom, mam txiav ib qho ntaub tas nag coj los ua txoj hlua yom. Yog nej tsis ua li no es nej ua kom zoo lub ntug no kom zoo tag nrho yom, ces nej tseg qhov no nej mam muab txoj yas coj los ntsaws rau hauv no xwb los yeej tau ib yam na. Kuv txiav tau no tas na. Cov no yog cov nyob hauv yom. Cov no yog cov nyob hauv. Ces daim no thaiv tau zoo na, daim no yog ib daim ntaub yas zoo nkauj na yom. Yuav tso li no, tso li no. Yuav coj mus sib lo li no yom, thiaj li ib daim ua koom koom. Ces ob daim no yog ob daim nyob sab hauv. Ces kuv xaws tau na, puas tas mas nws zoo li no yom, puas tas. Tas kuv muab tso li no xaws yom, puas tas kuv tso li no xaws ces npaj no kuv los muab nthuav li no. Muaj ntau ntau tus qauv yom, muaj ntau tus npej ib co lawv xaws thwb no, lawv xaws thwb no tiam sis lawv ho xaws tsis pub tus laj leeg no los sib tuav na. Lawv xaws kom qhov no nws rub tau li no yom, ces muaj nyob ntawm yus nquag xaws thiab yus ho nyiam xaws mus npej li cas yom. Ces xaws li no ces tus laj leeg no nws sib nplaum no no yom, ces yuav tsis zoo li cov uas kuv pom thiab yom. Muaj ib co mas cov kuv pom ntawd no mas ob daim ntaub no rub tau li no yom, rub tau li no ces hauv plawv no nws khoob hauv plawv no nws tsis sib txuas li no na yom. Tab sis yus xaws li uas yus xaws yooj yim thiab yus tsis yog xaws muag thiab ne yom, tsis yog xaws muag thiab ces yus xaws rau yus tsev neeg xwb ces xaws li qhov yooj yim rau yus xwb. Ces yog hais tias kuv ua rau yas ces npaj no kuv log tus ntug no na, muab ib tug ntaub coj los qhwv tus ntug no kom, ob sab ntug no kom zoo nkauj na yom, ces mam tseg qhov tom no los rau uas txoj yas, yuav muab txoj yas ntsaws rau hauv yom. Yog tias tsis ua li ntawd no ua ib vib thi li no, muab tais li no yom, muab tais li no ces muab txoj yas coj los ntsaws rau ces cis xaws xwb los yeej laib ib yam nkaus na. Ces nyob ntawm yus nyiam xaws mus li cas los yeej tau yom. Ces peb sib cog saib ib ntsis kuv xaws tau cas peb mam saib dua na. Xaws tau na yom, xaws yooj yim xwb tsis nyuaj kiag na. Xaws yooj yim kawg. Daim no ces yog daim kuv hais na yom, kuv hais tias daim no yog daim tom qab yom. Daim no daim puas tau kuv thiaj kuv txiav txiav rau peb saib yom. Ces yog tias me nyuam yaus neeg laus los yog tias koj xav kom txhob nyuaj rau lawv yom, thaum lawv coj mus rau es tsis nyuaj rau lawv, koj tsum rau txoj yas no na yom. Rau txoj yas no ces yog tias tus plhu puv puv los lawv rau kuj tsis nyuaj yom. Ho txawm tus plhu yuag yuag los lawv rau kuj tsis nyuaj na yom. Tab sis yog txoj no no mas nws tsis muaj yam ywj na. Nws tsis muaj yam ywj ces thaum koj rau ces yuav yog haum koj xwb, tsis haum ces nws ceev nws khuam tsis koj muaj zeg na yom. Ces xaws tau yooj yooj yim li no xwb yom. Yooj yim li no xwb ces cov no, cov ntaub no twb qhab xwb tom hoo maus tag lawm na yom. Ces yog thaum yus xaws tau los yus yeej xaij tau, rau tau yam kaj siab lug xwb. Yog tias koj yuav ntaub tom tab laj los tsis tau qhab xwb ces thaum koj xaws tau tas li no ces koj mam coj mus cub yom. Coj mus cub los yeej ib yam nkaus li yus coj mus ncu fais thiab yom. Ces koj coj mus cub li ib xuab moos los yog ib xuab moos tawm ntawd yom. Kuv xav tias cub ntev yim zoo xwb yom, cub tas ces koj mam coj los ziab. Ces li ntawd ces zoo siab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua tus nkag los koom kuv thiab yom.